تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. المنظومة البيقونية. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. مصطلح أصول الحديث, иншааллахӀ, дӀавуьйшур ду вай. الحديث الضعيف, тӀаккха слабый хьадис тӀе кхаьчна вай. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر. Иштта хаза доьшуш хилча, иштта хуьлу иза, хӀинца кхетадо вай. وكل ما عن رتبة الحسن, то есть хьасан хиларна и уровень тӀера, قصر, охьадаьлларг, то есть иштта иза уровне ца кхаьчнарг, فهو الضعيف, и слабый долуш ду, وهو أقساما كثر, иза шен вийчашкахь дуккха а ду бах, даӀиф дуй, цуьнан дуккха а вийчаш ю, почти ерриг цуьнан вийчаш ю, кхин кхидӀа вай вийцуш уьш. أي كل ما عن رتبة الحسن قصر وانحط, то есть хӀинца вай аьлларг дуй, وانحط, то есть охьадаьлла боху ду, иза уровень лакхахь дерг, فهو الحديث الضعيف, и слабый хьадис ду, المردود, дӀатоттуш дерг ду иза, الذي لا يحتج به في الأحكام الشرعية, шарӀехь долуш долу ахькамашкахь, законашкахь цуьнца догӀу доцуш дац. وأقسامه كثيرة, цуьнан вийчаш дуккха а ю, سيذكرها الناظم, хӀокху назманчо хьахор ю уьш ерг, ерг аьлчи, дуккха а хьахор ю, كالمرسل والمنقطع والمعضل والشاذ والمنكر وغيرها. То есть, хӀорш шен вийчаш ю слабыйчун дуккха а, уьш каждый юьйцур ю вай, иншааллахӀ. مثال الحديث الضعيف. ТӀаккха слабый хьадисан, например, муьлха далор ду вай бах. قال النبي عليه الصلاة والسلام, элчано боху: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. ЧӀогӀа хаза хьадис ду, ну, слабый, иснад слабый йогӀун. ТӀаккха الكيس, каййис, хьекъал долуш волу стаг боху ду иза. Хьекъал долуш волу стаг, من دان نفسه, шен дегӀа тӀехь суд еш верг ву иза. То есть шега хьош верг ву иза. وعمل لما بعد الموت, ша веллачул тӀаьхьа шен хир долу хӀуманна Ӏамал еш верг ву иза бах. То есть хаза хьадис ду иза. КхидӀа ду иза, Риядус Солихьин чохь, дагадогӀу суна доьшуш, тӀаккха дӀадуьту вай, короче. الحديث, хӀара хьадис, في إسناده أبو بكر بن أبي مريم, хӀара ву бах иза иснад чохь, хӀара накъост. وهو ضعيف الحديث, ша хьадис слабый долуш ву иза. То есть и накъост слабый хилар бахьана долуш, полный хьадис слабый ду-кх. То есть нийса дийцина хила ца мега цо бах. ولما قال الحاكم, Хьаким бохуш волу Ӏелам стаг аьллачу хенахь, هذا حديث صحيح, хӀара хьадис дай вай дийцинарг, сахьихь ду цо аьллачу хенахь, تعقبه الذهبي بقوله. Цунна дуьхьал хӀума элира Захаби бохуш волу Ӏелам стага, цо хӀун элира: لا والله, хӀан-хӀа, يعني, то есть, ليس على شرط البخاري كما قال الحاكم. Бухари условица деана хьадис дац хӀара, Хьакимс ма-аллара, аьлла-кх цо. أبو بكر واهن, واهن ضعيف боху ду, то есть Абу Бакр слабый ву. وقال عنه في موضع آخر مجمع على ضعفه. Кхечу меттехь аьлла цо, тӀаккха шен тӀехь барт болуш ву иза, слабый ву аьлла. Либо Хьакимс аьлла хӀара, либо Захабис аьлла хӀара. Хьакимс аьллий тӀе мегаш ву со цкъа, иштта аьлла, вуьшта аьлла, иштта хӀума хуьлуш ду. Так, дӀадели. الحديث المرفوع والمقطوع. المرفوع, المقطوع бохуш ши хьадис ду. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. وما أضيف للنبي المرفوع، وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابع هو المقطوع. Иштта хаза байташ ма ю вай хьайогӀуш. Элчанна тӀеяхийтина, тӀедахийтина хьадис, то есть элчано аьлла, элчано дина бохуш долу хӀума, и المرفوع олу цунах, марфуъ олу цунах. وما لتابع هو المقطوع. То есть وما أضيف لتابع. То есть табиӀи вуй, асхьаб вац иза, табиӀичо дийцина аьлла долу хӀума, цунах макътуӀ олуш ду. Цхьа, например, Аль-Хьасан аль-Басрис аьлла бохуш, цхьа хӀума догӀий макътуӀ, хьадис ма дай цо дуьйцург, цуьнгара, цуьнан къамел ду иза, ну, макътуӀ олу цунах. МакътуӀ олу цунах. Шен название ю цуьнан. المرفوع والمقطوع مبحثان يتعلقان بالمتن. МарфуӀ, макътуӀ, مبحثان, то есть хӀара ши разбор ю, ши пункт ю хӀара шиъ, يتعلقان بالمتن, то есть матн дуй, именно хьадис санад йоцуш, хьадис связанный ду боху шиъ. وإن كان فيهما, хотя цу чохь, цара шинна чохь далахьа, نوع من التعلق بالإسناد, то есть цхьа жимма иснада хьакхавалара цхьадолу хӀума далахьа. فالحديث الذي يأتينا, вайна догӀуш долу хьадисаш, например, дуккха хьадисаш хеза вайна, فالحديث الذي يأتينا, вайна догӀуш долу хьадисаш, дерриге вайна хезаш долу, хьалхарниг, إما أن يكون من قول النبي عليه الصلاة والسلام أو فعله أو تقريره. То есть хӀара марфуӀ, макътуӀ, достоверный дуй, слабый дуй, дуьйцуш дац хӀокхахь. То есть элчано аьлла аьлла дуй, слабый далахь, муха далахь, и марфуӀ олуш ду цунах. И ду хӀокху дуьйцург. Хетар. Цундела боху, يتعلقان بالمتن. Ткъа хьалхарниг, إما أن يكون من قول النبي عليه الصلاة والسلام أو فعله أو تقريره. То есть и хьадис либо элчан къамелах хила дезаш ду, я цо дина аьлла, цхьа хӀума дина аьлла хила дезаш ду, я цхьа хӀума узаконить дина аьлла, кхечо дешкина реза хила аьлла. То есть иштта ду, либо иштта хьадис хуьлу, шолгӀаниг, وإما أن يكون من قول الصحابي أو فعله أو تقريره. Я цхьа сухьабичо аьлла, я цо цхьа хӀума дина, я цхьа хӀума дитина аьлла хила дезаш ду иза. КхоалгӀаниг, وإما أن يكون من قول التابعي فمن دونه أو فعله أو تقريره. Я цхьана табиӀичо дийцина аьлла, я цул лахарчо дийцина аьлла, я цо дина аьлла цхьа хӀума, я цо цхьа хӀума узаконить дина аьлла, цхьа кхечо дешкинарг магийна аьлла, либо иштта хила дезаш ду. То есть вайна хезаш долу мел долу хьадис иштта ду. فالأول يقال له المرفوع. Хьалхарчунах марфуӀ олу, أي أضيف إلى النبي عليه الصلاة والسلام. То есть элчанна тӀедахийтина хьадис бохург ду, и слабый далахь, муха далахь. والثاني يقال له الموقوف. То есть асхьабо дийцина цхьа хьадис хуьлий, цхьана сухьаб, элчано дийцина ца боху, цхьана сухьабичо цхьа хӀума дийцина, например, Ибн Ӏаббаса элира бохуш цхьа хӀума дийцира, кхой цхьа кхин дуьйцучунах. Цунах мавкъуф олу цунах. То есть шолгӀаниг мавкъуф ду. ولم يذكره المصنف رحمه الله في هذا البيت. ХӀокху байта ши строчка буй вай хьалха деш долу байт шу йош. То есть цу чохь ца хьахийна боху цо и мавкъуф. بل ذكره بعد أبيات. Дуккха кхин байташ дӀайоьллучул тӀаьхьа хьахийна цо боху мавкъуф. فهو لم يرتب المنظومة على الترتيب الذي عليه أهل الحديث، وهذا مما أخذ عليه. Цо хӀара манзума ши хӀара байташ хитта ца йина по порядку, Ӏелам наха хӀоттийна порядок царна хитта ца йина цо боху. وهذا مما أخذ عليه, то есть цунна йина критика юхадогӀуш хӀума бара боху. То есть хӀунда ца дина, цхьаболу Ӏелам нах цунна реза ца хилла бохург ду иза. والثالث يقال له المقطوع. КхоалгӀачунах макътуӀ олу. وقد يقال له, цунах кхин олу, الموقوف, мавкъуфа олу боху цунах, لكن بقيد, амма цхьа доза тухуш. وهو أن يقال, и хӀун доза ду аьлча, موقوف على فلان التابعي. То есть мавкъуф ду хӀара хьадис хӀокху табиӀин тӀехь сецна, иштта ду кхой. Иштта олуш, иштта ала мега боху цунах, أما بالإطلاق, а просто так мавкъуф ала мега цунах аьлча, فلا يقال له إلا المقطوع. То есть بالإطلاق, то есть просто так табиӀичо аьлла дац, иза табиӀи ца хьахош, просто хьахийна далахь, فلا يقال له إلا المقطوع. МакътуӀ бен олуш дац цунах боху. Кхийти вай. وسمي بالمرفوع لنسبته إلى صاحب المقام الرفيع سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. То есть и марфуӀ аьлла, иза тӀедогӀуш долу дела лакхара меттиг шен болчун. То есть иза вай эла пайхамар ву, алейхиссалату вассалам. То есть марфуӀ, цундела аьлла боху цунах. МарфуӀ. تعريف الحديث المرفوع. МарфуӀ хьадис довзийтар, цуьнан определение. المرفوع, марфуӀ, هو ما أضيف ونسب إلى النبي عليه الصلاة والسلام. Элчанна тӀедахийтина хӀума ду иза, من قول أو فعل أو تقرير أو وصف, я цхьа качество элчанна тӀе йогӀу дуьйцур дац вай, سواء أضافه إليه صحابي أم غيره من بعده. Разница яц, асхьабо цо дина аьлла дийцина хьадис хуьлийла иза я кхечо. وسواء اتصل إسناده أم لا. Разница яц, цуьнан санад хоттаделла ю я яц, хоттаделла ю я яц. То есть сахьабичо дийцина доцуш, цхьана табиӀино дийцинехь, слабый ма хуьлу хьадис, хӀунда аьлча табиӀинчунна яз гина вац. То есть иштта далахь а да, цхьа разница яц, цунах марфуӀ олу, элчано цхьа хӀума дина аьлла дина хьадис далахь. Нукта, то есть цхьа интересный хӀума боху иза. ХӀара ши строчка чекхбоккху вай. قول الصحابي, цхьана сахьабичо аьлча боху: أمرنا بكذا, тхуна омар динера хӀокху хӀуманца, أو نهينا عن كذا, я хӀара хӀума ма де аьлла омар динера тхуна, أو, то есть хӀара хӀума ма де аьлла тхоьга, أو من السنة كذا, я суннатах хӀара ду, иштта дешнаш ду хьадисашкахь. أو أمر بلال أن يشفع الأذان, я Билале омар динера азан шозза-шозза де, то есть الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر, повторяться дер дуй, ташфиӀ яр. وما أشبه ذلك, и цунах тера любой хӀума, كله مرفوع على الصحيح الذي قال به الجمهور. Иза дерриге марфуӀ лоруш ду, нийса йолу мнение вай хьаэцча, дукхахболу Ӏеламнаха аьлла йолу. То есть أمرنا بكذا, цхьана сахьабичо аьлча, тхуна иштта омар динера аьлча, то есть омар хьадий ду, элчано бен дийр ма дац, то есть элча хьахийна вац хӀокхахь, قال رسول الله، أمر رسول الله ца боху, но أمرنا بكذا أو نهينا عن كذا иштта далахь, то есть элча ву боху цигахь вуьтуш верг. Дукхахболу Ӏеламнаха иштта боху иза, тӀаккха вай иштта боху иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.